Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table wey be say we dey receive from the former US ambassador to Nigeria, wey be say him name na John Campbell. And the title of this one talk say Nigeria as a nation say e dey for the point of no return. This one na the message wey be say we dey receive from the former United States of America ambassador to Nigeria. And this news reach our table May 30th, 2021. All right, make we do small reading, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Council for Foreign Relations, wey be say dem dey call CFR, and also the Harvard Kennedy School for the United States, dem talk say Nigeria as a nation, say e don dey for the point of no return after e be say e don show all the signs of a failed nation. And still on top of the matter, dem come make us understand say the organization, wey e review this matter, na people wey be say dem dey do research, and dem review this one through their own senior fellow and also former US ambassador to Nigeria, wey be say him name na John Campbell, and also Mr. Robert Rabok, wey be the founding director for Harvard Kennedy School's program for interstate conflict and also president emeritus, World Peace Foundation. Im talk say Nigeria as a nation currently, e dey for im own final phase wey be say e fit eventually collapse. And still on top of the matter, dem come make us understand say this organization, dem talk say their position for this matter, say e no based on emotion or to dey use fancy word to describe the situation wey be say we get for this country today, but based on a body of political theory wey be say we don develop for this country for a turn of century, and wey be say dem don elaborate upon case by case ever since. And as we put our hand dey pege, dem come talk say, according to the report, say Nigeria as a country, say e don move since from being a weak state to a full failed state, after e be say e don manifest all the signs of a failed country, including the inability of the government to protect their own citizens, large-scale violence, and also insurgency. And still on top of the matter, according to them, dem come talk say this assumed Buhari, for am to just agree say im own government say dem don lost control over the situation of this country, say na the first step towards the restoration of stability for inside this country. And again, dem come talk say these people dem warn say Nigeria's failure as a state, say e come with negative consequences for peace and also security for West Africa sub-region, as well as Europe and the United States. And again, dem come talk say Nigeria as a nation, dem know say e get long record of falling and rising. But now, the one wey be say e come make am worse, na the one wey be say dem no fit even keep their citizens secure. Nigeria now don become a fully failed state of a critical geopolitical concern. And again, dem come talk say the failure of Nigeria matters a lot because the peace and prosperity of Africa, and also to prevent the spread of disorder and also militancy around the globe, it depends on the stronger Nigeria. And the economy, usually they estimate am to be Africa's largest or second largest after South Africa. Long West Africa's hegemon, Nigeria before e play a positive role to promote African peace and security. And for us to conclude this matter, dem come talk say with failed states, which is to the state wey be say Nigeria dey today, e no go fit sustain that vocation again. Say dem no see any replacement for side. Say the security challenges, say e don already destabilize the West Africa region for the face of resurgent jihadism, wey be say e dey make the battles of the Sahel dey very much difficult to contain. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this very news wey be say we dey receive from this group of people wey be say dem be group of researchers wey be say dem dey call Council on Foreign Relations, wey dem take send a message across to reveal their own stand, their own finding concerning the state of Nigeria of today. Na im be this very one. And before we go leave una, make una share una own opinion with us for the comment section. I believe say when e be say we dey talk about say Nigeria, e don fail, even as we dey see am. I think a lot of people dey think say we just dey talk all this thing to destabilize the heart of Nigerians or to cause chaos amongst ourselves. And now, I believe say a lot of us now don dey see the clear picture of the things wey be say we dey talk ever since. Now, we'll first of all say thank you to these white people, the people of John Campbell and his own colleagues, for all the hard work wey be say dem don do ever since. When I mean John Campbell, the white people, the entire white race, as they call themselves, for the battle, the hard battle wey be say dem fight ever since to make sure say dem destabilize the continent of Africa. Now, shey dem don dey succeed now, dem don dey see the clear picture. Dem dey return am back to us now, dey tell us say we don fail. Whereas na dem be the worm wey be say e don eat this continent of Africa up right from the beginning. Right from the time wey be say dem talk say dem bring civilization come meet us. Na that day, na im we see our comfort reach. Yes, now dem don succeed ever since. And e dey very unfortunate to us, most especially our leaders for Africa, not to, at least for this 21st century, start to dey regain their own banners wey e be say dem don lost to this white race ever since the time of colonization. Even as their eye don still open reach to the fact say this white race, dem no need their own stability. Dem no need the stability of Africa continent, because the stability of African continent simply means their own downfall. Na the reason why e be say dem wan do everything to make sure say dem destabilize Africa in order for them to dey use our head and our resources to dey shine on daily basis. But these people, dem come to this very awareness, dem never still fit recollect theirself. Now, dem dey bring the shame back to us, whereas na dem make us dey for inside the shame. Una see the irony of the matter. So dem wan tell us now say dem be group of researchers. Dem search out to know say we don fail, but dem no fit search out to know the reason why e be say we fail. Say na dem dey behind the issue. No. Dem always dey talk am say, if the worm wey e be say e dey eat you up dey under your pillow, e go dey hard for you to find am, unless you dey sensible to know say, okay, na this direction e for dey come. But e dey very, very unfortunate to the so-called African leaders wey e be say dem no fit dey sensible to know the direction wey e be say their pains for dey come. And today, those direction wey e be say that pains for dey come, na im these people dey run to pass. Anybody wey e be say e wan stand out to make sure say e wan make this continent better, you will see am say dem will one way or the other, either dem gang up against the person or dem use the citizens of that very country against the person. We don see am different ways. We don see am for different, different country for this very Africa continent. We don see am so many times. And na the things wey be say dem still continue to dey do, na im be this very one. Shey na Nigeria dem talk say e strong before? Dem dey analyze everything to us. Today now, e no strong again. Wetin no make Nigeria no strong? Who dey sponsor all this problem wey be say we get for inside this country? Who made this caliphate be our head when dem know say dem be illiterate? Yes, dem know too well. Dem know. How can you imagine people wey be say dem no even go school, dem no know wetin be their left from their right? Na those people na im dem make a head over us. You make deaf and dumb a ruler over a well-minded people. Wetin you expect? Even before now, dem already know say a time like this will come. Na the reason why e be say dem superimpose this Fulani caliphate upon us. Dem know say a time like this will come when e be say wetin dem program go dey bring results. You know, one thing about these people, this Western world, dem dey do program of 100 years, 200 years. Dem fit no live to that very extent, but their children will, they will program am so that their children will come, they will step upon that very program to achieve am. So na long-term program na im dem do for Africa, na im dey bring result right now. The result never even start to dey manifest in full. The truth of the matter be say, even our leaders, dem no wake up to that reality say these people, dem program Africa continent to make sure say e always be a source of survival to them. Yes, in as much as this continent Africa dey destabilized, na for the benefit of this Western world. Na the true word na im be that very one. But today, our leaders, dem still dey deaf and dumb to this very reality in order for them to distance themselves from these people. Because if dem no distance themselves from this white race, no way wey e be say Africa will ever fit a balance or stabilize. Na the true word na im be that very one. Is earlier Africa continent wake up. No be only Nigeria alone. No. If dem succeed with Nigeria today, know say the next one will still be the one wey e be say e still strong small. Abi we don forget Libya so soon? Because in the whole Africa continent, na only Libya we know say e no owe any foreign body any money. No, rather dem dey borrow out. As a nation, dem dey lend to this Western world. Yes, if you say na lie, ask Italy, and so on and so forth. Libya lend them money, lend the government of Italy money to dey finance their budgets. But today, nko, after e be say dem don help to destabilize Libya, shey Libya now don depend on them now? E don depend on them. So na the system na im be this very one. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una share una own opinion with us on the comment section. So the reason why basically we bring this news come, just for us to know say this very program no be all about Nigeria, it's all about Africa. The earlier we wake up, the better. So if this very old politician refuse to wake up, we, the youth, we suppose don get this mindset to say, if at all say dem no wan do something, make we dey find way out. Because it's not all about these old politicians. No. Our lives, our destiny, and that one of our children still dey very much at stake right now, whether we like am or not. If dem fit succeed destabilize this one, if we no still dey wise, our own time will come. Then dem sef don already lay the strategies down. Dem know what to do. So make we dey very, very wise. All right, my great and wonderful people, I will leave una now make una share una own opinion with us on the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say una dey hear about us on the channel, be this to say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say take dey support us on this channel, na the same way wey God will dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family, wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this very one so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world. Because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.